2021 hk'awꞈ April ha pa 2 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, lawˇ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 19, ka naˉ 30. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 19, ka naˉ 30. Yeˍsuˆ lehˬ, ci ve awˬ g'uiˬ htaꞈ chawꞈ dawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, kanˉ te peuˬ tehꞈ k'oˆ leh, oˉ k'oˍ k'awꞈ lehˬ te sheˍ leh shaˉ cheˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui shiˉ peuˬ ngaˇ nyi k'oˆ kaꞈ, Yuˇdaꞈ chaw hui awˬ pon k'o shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, shawˉ pawˍ k'o shiˉ nyi, chaw Yuˇdaꞈ chaw hui awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ shiˉ peuˬ ngaˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ nyi laꞈ ka hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ve awˬ nyi htaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ Great Friday le, uiˍ jaˇ ve shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, Good Friday, daꞈ ve shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, Holy Friday, daꞈ kehˬ jaˇ ve shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, Black Friday, naˆ hoꞈ jaˇ ve shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ moˍ 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ te leh, sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ 3 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, awˬ yanˇ 6 naˍ riˍ laꞈ ka hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ nyi teˇ nyi lehˬ, yaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn ngaˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, aˉ nyi haˉ k'o Kaˍyaˍhpaˆ ve yehˬ awˬ hk'aw lo suhˉ jehˬ leh miˬ k'oˍ hk'aw haw a ve, yaꞈ shawˉ Kaˍyaˍhpaˆ chi paw hkuˇ Kaˍyaˍhpaˆ chi awˬ Piˉlaꞈ jawˇmawˇ geh k'ai leh Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve. Piˉlaꞈ jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ suhˉ jehˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teꞈ chiˉ yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ ve pa taw, venˇbaˆ maˇ cawˬ leh hpehˇ piˇ gaˇ ve, Yuˇdaꞈ chaw teˇ pawˆ k'awꞈ na ve, venˇbaˆ maˇ cawˬ k'oˆ maˇ heˆ, laꞈ ka hk'oˆ htaꞈ pehꞈ, laꞈ ka hk'oˆ htaꞈ pehꞈ k'oˆ ve pa taw, awˬ leh meuˇ k'o, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ ve, nawˬ hui pawehˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ hk'aw lo ngaˬ chaw haiˬ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehˇ piˇ jaw ve, a shu htaꞈ hpehˇ piˇ le. Baˍraˍbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehꞈ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, awˬ leh meuˇ lehˬ Piˉlaꞈ jawˇmawˇ kaꞈ te maˇ g'a leh, nawˬ hui venˇbaˆ, nawˬ hui ve awˬ suhˍ ngaˬ k'oˆ taˇ gaˬ la piˇ k'oˆ leh sheh tsuhˇ leh, chaw moˍ chaw cuˇ htaꞈ aꞈ piˇ ve yaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ sheh k'ai leh, aˉ poꞈ k'ai baˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, aˉ poꞈ lonˉ nyiˇ fuiˉ piˇ leh, aˉ chuˇ uˉ tcuhˍ htaꞈ hk'awˆ piˇ ve awˬ hk'aw lo jawꞈ hpehˇ leh k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ piˇ ve kaꞈ yaꞈ nyi yoˬ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ 9 naˍ riˍ maˇ gaˬ sheˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Kaˍnaˍniˍ hk'aw hk'oˆ lo Gawˇlaˇgawˇtaˆ tehꞈ k'oˆ ve, oˉ koˆ tehꞈ k'oˆ ve hk'aw hk'oˆ teˇ maˬ lo laꞈ ka htaꞈ pehˍ tuˬ awˬ pon Kaˍnaˍniˍ yaꞈ k'aw hk'aˇ suh taˆ k'ai ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Kuˇreˍneˍ chaw Siˉmonˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ ka htaꞈ g'a ga taˆ piˇ ve kaꞈ chi teˇ hkui hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ teˇ hkui htaˇ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Oˉ koˆ tehꞈ k'oˆ ve Gawˇlaˇgawˇtaˆ hk'aw hk'oˆ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ laꞈ ka htaꞈ pehˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ geh teˇ geh chaw haiˬ chaw hk'awˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ laꞈ sha teˇ g'aˇ laꞈ mehˍ teˇ g'aˇ oˇ kaˬ lo htaꞈ pehˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo chaw haiˬ chaw hk'awˇ nyiˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ g'aˇ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ, Nawˬ G'uiˬsha Yaˇ hpu k'oˆ mehˆ laˇ, nawˬ hk'aˇ nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ hpaˇ k'o, Htoꞈ ma k'oˆ leh nawˬ chi hk'e taˇ k'oˆ-e, yawˇ venˇbaˆ maˇ cawˬ cawˬ g'a hkanˍ ve, ngaˬ hui awˬ venˇbaˆ cawˬ leh g'a hkanˍ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ hkunˉ hawˉ hkanˇ te laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ a ve kaꞈ, oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ geh teˇ geh co ha g'aˇ jehˇ kuiˬ Paˍraˍdiˇsuꞈ lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve kaꞈ, laꞈ ka hk'oˆ lo awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ awˬ kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Te leh sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ 3 naˍ riˍ hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, yawˇ aˬ htoꞈ ma iˉ kaˆ lawˬ dawˬ ve pa taw, iˉ kaˆ to, yaꞈ shi htaˇ k'o k'ai taˍ ve le. Yeˍsuˆ lehˬ ci ve awˬ g'uiˬ htaꞈ chawꞈ dawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, kanˉ te peuˬ tehꞈ k'oˆ leh, oˉ k'oˍ k'awꞈ lehˬ te sheˍ leh shaˉ cheˆ ve yoˬ. Yawˇ shaˉ maˇ cheˆ sheˍ htaˇ, laꞈ ka hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaw taˉ ve tawˇ suhˍ hkawˇ k'oˆ ve cawˬ le. Oˇ ve chaw bon maˍ hkawˇ lonˉ hk'e le k'ai zuhˬ jaˇ pa taw maˇ k'oˆ, tawˇ suhˍ hkawˇ htaꞈ yaw taˉ ve 3 naˍ riˍ, mvuhˇ hpeuꞈ la pawˇ 3 naˍ riˍ gaˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ shaˉ cheˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ teˇ maˬ hk'a peu-eˬ naˆ hoꞈ naˆ cuˉ hpehꞈ ve chi teˇ hkui, naˆ hoꞈ naˆ cuˉ hpehꞈ ve, suh ve daꞈ ve kehˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ ha k'awꞈ teꞈ tu la ve, bon yehˬ lonˉ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ ve bon yehˬ lonˉ hk'oˆ k'oˆ ve kaˍ laˍ kaˍ leh cawˇ mvuhˇ hpe te leh miˬ caˇ hk'a gaˬ tawˍ taˍ ve chi nyiˇ hkoˇ hpehꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi ve lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ 3 naˍ riˍ shaˉ cheˆ teˇ hkui hpehꞈ la taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw shawˉ pawˍ lehˬ Yuˇdaꞈ chaw hui ve shinˉ nyi, ngaˬ hui k'o shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi naˉ, Yuˇdaꞈ chaw hui awˬ pon k'o shinˉ nyi hpehꞈ ve pa taw shawˉ pawˍ hk'a gaˬ tehꞈ maˇ hpehꞈ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ nyi a htaˇ suh awˬ lawn chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tiˉ k'o, hkui sheh laꞈ sheh maˇ dawˇ hteh-oˬ. Yawˇ nyi suh maˇ suh ve chi geh te leh nyi kuˇ htaꞈ juˇ a nyi leh awˬ suhˍ leh iˉ kaˆ hk'e te tawˆ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve g'a mawˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ suh-oˬ ve pa taw, hkui sheh laꞈ sheh maˇ dawˆ hteh ve. Yaꞈ sheh htaˇ chaw hk'awˇ nyiˇ g'aˇ lehˬ, maˇ suh sheˍ ve pa taw, hkui sheh laꞈ sheh kaꞈ dawˆ hteh leh dawˆ pehˍ ve awˬ hk'aw lo, oˇ ve teˇ nyi laꞈ ka hk'oˆ g'a yuˬ yaꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yawˇ htaꞈ tuˍ piˇ tuˬ awˬ pon yawˇ tuˍ hpfuh ca tuˬ maˇ loˍ. Aˍriˆmaꞈhtehˍ ve yaˇ Yoˇsehꞈ k'oˆ ve, chi Yuˇdaꞈ chaw hui ve Sanhedrin k'oˆ ve awˬ moˍ hk'aw lo cawˬ ve chaw paw chaw sha hpehꞈ ve, Niˆkawˇdeˍ ve awˬ chawˇ kaꞈ hpehꞈ ve, Aˍriˍmaˍhtehˍ ve yaˇ Yoˇsehꞈ lehˬ, yawˇ tuˍ tuˬ awˬ pon haˉ k'oˍ te teh taˍ ve chi awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tuˍ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon jawˇmawˇ Piˉlaꞈ geh a hkaw-anˬ caˇ lawˬ-e leh, jawˇmawˇ Piˉlaꞈ kaꞈ yawˇ htaꞈ piˇ leh, yawˇ chi oˇ kaˬ lo tuˍ kuiˬ htaꞈ tuˍ piˇ ve yoˬ. Paw hkuˇ teˇ hpaˍ, Yuˇdaꞈ chaw hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ laˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi maˇ suh sheˍ htaˇ kaꞈ, shehˍ nyi ngaˬ hui k'awꞈ te tu la tuˬ k'oˆ ve k'oˆ ma, chi pa taw jawˇmawˇ-oˬ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yawˇ ve awˬ suh kuˉ awˬ to chi ve htaꞈ yuˬ leh ca hk'awˇ faˉ leh teꞈ tu la-oˬ k'oˆ leh maˇ g'a heˍ tuˬ, oˇ hk'e te heˍ laˇ k'oˆ leh, vuiˇ suhˍ htaˇ yawˇ maˍ leh chaw beˬ g'a ve kehˉ leuˉ leh k'awꞈ jaˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve pa taw, jawˇmawˇ Piˉlaꞈ kaꞈ, Eˬ, oˇ hk'e k'o nawˬ hui maꞈ yaˇ hk'a dehꞈ shaw k'oˆ leh, haˉ pui shiˍ lonˉ tuˍ hpfuh, haˉ pui shiˍ lonˉ chi hoꞈ tcuhˍ ve ce, haˉ pui shiˍ lonˉ ve yaꞈ nyi co hk'e hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ 20 g'aˇ g'a hpfuhˆ lawꞈ lawꞈ cawˬ ve ce. Chi hk'e te chi hoꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ maꞈ yaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ bon yehˬ ve maꞈ yaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ hpehˇ leh shaw tcuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yawˇ paw la ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ, yawˇ lehˬ yawˇ awˬ pon chehˇ kuiˬ yaˇ loˍ naˉ taˍ eˬ Maˍriˆ geh g'a ngaˍ taˍ ve yoˬ. Yawˇ paw la kuiˬ awˬ ti kaꞈ shu ve nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo, shu ve nuˇ hkawˇ htaꞈ g'a ngaˍ leh, yawˇ zuhꞈ kuiˬ kaꞈ shu ve nuˇ awˬ keu caˇ kuiˬ, nuˇ suhˍ hkawehˇ manger, nuˇ awˬ nuˇ loꞈ k'oˍ ehˉ htaꞈ g'a ngaˍ taˍ ve hk'e, yawˇ a shaꞈ teꞈ ve teˇ co yawˇ ve yehˬ maˇ cawˬ ve hk'e, awˬ leh meuˇ yawˇ suh leh tuˍ piˇ htaˇ kaꞈ, Aˍriˍmaˍhtehˍ ve yaˇ ve Yoˇsehꞈ ve tuˍ hpfuh htaꞈ g'a k'awꞈ ngaˍ tuˬ taˍ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ ceh peuˬ e tuˬ ve G'uiˬsha maˇ heˆ leh, k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˍ yehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ, chi ve awˬ lawn teˇ hpaˍ nyi htaˇ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh peuˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui awˬ pon yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ tuˬ loˍ ve le. Maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ tuˬ shehˆ maˍ k'oˆ laˇ gaˇ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, ka naˉ 18 te 19 awˬ hk'aw lo, hk'e te leh, chaw teˇ g'aˇ te yaꞈ ve htaꞈ pa taw chaw hk'a peu-eˬ ciˍ yaꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, chaw teˇ g'aˇ hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te ve pa taw chaw hk'a peu-eˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la leh co ha g'a teꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw teˇ g'aˇ maˇ na yuˬ ve htaꞈ pa taw chaw maˇ maˇ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, chaw teˇ g'aˇ na yuˬ ve htaꞈ pa taw chaw maˇ maˇ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ. Aˍdanˍ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh venˇbaˆ te ve pa taw ngaˬ hui hk'a peu-eˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve, chaw ngaˬ hui yonˍ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh ngaˬ hui awˬ tan hkanˍ suh ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a caˉ yaꞈ la ve hk'a peu-eˬ lehˬ, venˇbaˆ g'a ponˬ ve hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve. Chi ve yoˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hui yonˍ taˍ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca te leh kaꞈ chi yoˬ. Venˇbaˆ te ve pa taw venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve chi ve htaꞈ k'awꞈ pa leh, G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon venˇbaˆ hpehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh laˇ ve pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ htaˇ, venˇbaˆ yaˇ maˇ heˆ-oˬ, G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ peuˬ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Chi hk'e te yonˍ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma awˬ pon le, G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ leh miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ 1 te leh 5 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve yoˬ. K'oˆ ve le. G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw. G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ teˇ maˬ miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve, miˬguiˬ htaꞈ k'aꞈ g'aˇ ve. Chi hk'e le ve awˬ bon a shu htaꞈ pa taw g'a ve, chi hk'e ve awˬ bon g'a tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ tan, ngaˬ hui awˬ pon yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha geh ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14, 1 leh 3 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ k'aꞈ yonˍ, ngaˬ k'aꞈ yonˍ. Nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ ve, maˇ cawˬ k'o maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ ca gu taˉ peuˬ k'o, ngaˬ laˬ leh nawˬ hui htaꞈ ca shiˍ la leh ngaˬ geh nawˬ hui g'a chehˇ tuˬ, nawˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ keuˆ la kuiˬ, ngaˬ hui ve awˬ hkuiˉ peuˬ hpehꞈ ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo ngaˬ hui ve co ha k'awꞈ gaˬ tuˬ awˬ pon, yawˇ lehˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ tan ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hkanˍ pfuhˇ taˍ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ yonˍ a ve pa taw ngaˬ hui ve co ha lehˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ chehˇ taˉ-oˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo gaˬ ve yoˬ. Chi ve hk'e te tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo g'a hkanˍ suh ve k'oˆ ve chi yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve hk'e, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ teꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 2:20 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi beuꞈ ngaˬ teꞈ chehˇ ve lehˬ ngaˬ maˇ heˆ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to lehˬ Yeˍsuˆ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh peuˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ leh yawˇ a shaꞈ teꞈ kanˉ te taˍ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkui suh htaˇ ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo suh peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la htaˇ ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'awꞈ teꞈ la peuˬ. Chi ve lehˬ ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve htaꞈ tcuhˉ a ve yoˬ. Ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve k'oˆ ve chi awˬ iˉ kaˆ tuˬ a leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve a k'oˆ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la leh, G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui g'a yawˇ a yonˍ k'o ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hpawˇ lo suh leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve. Chi pa taw chi ve htaꞈ awˬ heˆ hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ awˬ heˆ hpehꞈ tuˬ, iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ htaˇ ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ yoˬ. Iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo tuˍ keu htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh a ve awˬ yanˇ yoˬ. Iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo k'awꞈ taˆ la htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ. Chi ve htaꞈ tcuhˉ a leh ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve chi pa taw, iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve pa taw, iˉ kaˆ tuˬ ve pa taw a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ suhˉ hpehꞈ leh, a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'aw teꞈ chehˇ paˍ a shu le k'o, Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ keu taˍ leh, Yeˍsuˆ ngaˬ awˬ hk'aw teꞈ chehˇ tuˬ ve a hkaw anˬ piˇ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi lehˬ Good Friday, daꞈ jaˇ ve daꞈ kehˬ jaˇ ve shiˉ peuˬ ngaˇ nyi awˬ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo shaˉ cheˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma awˬ pon, aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ ta yawˇ suh peuˬ. Yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teꞈ chehˇ ve chaw Yeˍsuˆ awˬ pon hpehꞈ ve pa taw, nawˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ maˇ teꞈ k'o, nawˬ awˬ pon Yeˍsuˆ maˇ suh sheˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ awˬ pon suh ve k'o, chi beuꞈ nawˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chehˇ laˇ maˇ teꞈ chehˇ laˇ k'oˆ ve htaꞈ fuiˍ pehˍ leh, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw teꞈ k'ai g'a piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ lawn k'o ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ ngaˬ hui te maˇ g'a. To nuˇ to shaˆ tuˉ tanˇ ve htaꞈ cuˇ leh kaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ ponˬ maˇ g'a. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh htaˇ ngaˬ hui venˇbaˆ hk'a peu-eˬ awˬ tan hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Aˍdanˍ te yaꞈ ve pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htawˇ hteˇ ve cawˇ ve chaw k'awꞈ hpehꞈ la ve chi ve lehˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh peuˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ hk'a peu-eˬ yawˇ pfuhˇ taˍ peuˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi beuꞈ ngaˬ hui teꞈ chehˇ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ha ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te gaˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh, a shaꞈ teꞈ laˇ chehˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ ve hk'aw, teˇ nyi le le G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve awˬ g'euˆ shu htaꞈ paw piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ peuˬ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ nyi ma ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ ceh tiˉ cuˇ taˍ leh, G'uiˬsha nawˬ geh ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ.